Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ July ha pa 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 11 te leh 13 hk'a gaˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Uiˍ la biˇ la chehˇ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ suhˆ hkuiˉ suhˆ tcuhˉ pui htaꞈ tcuhˉ te htawˆ leh awˬ ha htawˆ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ ha htawˆ puiˉ jaˇ. Yawˇ htawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, suhˆ tcuhˉ pui teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ ha te htawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ la ve awˬ ha teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve hk'e le te leh a shaꞈ awˬ teꞈ teꞈ hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Nyi sha jaˇ chi pa taw yawˇ geh lo awˬ taꞈ pehˇ laiˉ g'aˇ cuˇ yiˍ ca henˇ la ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ henˇ kaꞈ henˇ yawˇ hk'e le le laꞈ meuˇ maˇ daꞈ. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ faˉ laˇ sheˍ ve ehˉ hk'a peu-eˬ maˇ maˍ laˇ ve hehˉ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw saˍ laꞈ geh ca na la ve yoˬ. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, suhˆ tcuhˉ pui maˇ heˆ k'o suhˆ muiˉ dawˇ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ hui awˬ ha htawˆ a yoˬ tehꞈ te k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Laˇ caˬ shiˉ laˇ, hkawˍ tawehˍ laˇ, iˉ mvuh laˇ, chaw laˇ. Oˇ ve htaꞈ suhˆ tcuhˉ k'o chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a mawˬ-ehˍ nyi. Oˉ k'oˍ hk'awꞈ cawˬ ve laꞈ sheh hk'aˬ cawˬ awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e te tuˬ ve hk'a mawˬ-ehˍ nyi. Oˇ hk'e te nyi peuˬ ve yoˬ law k'o, awˬ hoꞈ ha oˇ ve htaꞈ beh taˍ ve maˇ loˍ ve suhˆ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˆ baˬ. Loˍ ve htaꞈ taˇ ca htawˆ a. Maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˆ baˬ yuˬ baˬ piˇ a k'oˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o maˇ loˍ ve hk'a peu-eˬ tawˆ e peuˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo daꞈ jaˇ ve suhˆ tcuhˉ pui chi awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Maˇ loˍ ve htaꞈ ceh yuˬ baˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ ca yuˬ baˬ le. Awˬ lawn k'o, suhˆ htawˆ hk'ehꞈ aˉ k'o teˇ pawˆ kawˍ te leh ca k'awꞈ nehˉ ve k'oˆ ve chaw maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ, oˇ hk'e ve a shu cheuˬ ve maˇ k'oˆ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ htawˆ hk'ehꞈ, maˇ loˍ ve htaꞈ ceh htawˆ baˬ leh loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh haˉ ve, chi teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo maˇ loˍ cawˇ ve htaꞈ yuˬ baˬ, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ biˇ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve a k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ heˆ, awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ, co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ k'o, oˇ ve awˬ pon leh Hkriꞈ yaˇ oˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ ve chaw shu awˬ pon kanˉ te tuˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la yeˬ la piˇ tuˬ maˇ k'oˆ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ mehˆ, shu awˬ pon kaꞈ kanˉ g'a te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon kaꞈ kanˉ g'a te ve, chi pa taw shu awˬ pon kanˉ te tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pon kanˉ te tuˬ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ, tcuh yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ tiˉ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tcuh yaˇ tehꞈ k'oˆ ve တမန်တော်, apostle le. Oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh awˬ tcuh yaˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ aˉ ve chaw yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o tcuh yaˇ maˇ k'oˆ-oˬ. Tcuh yaˇ maˇ yaˇ, a shu yawˇ to kaꞈ tcuh yaˇ yehˇ ve tiˉ k'o chi ve maˇ heˆ-oˬ. Liꞈ hpu hk'a maˇ hawˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te hpehꞈ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ ceˇ, bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ ceˇ, cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ ve shehˇ ve htaꞈ te chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha teh a ve k'o, k'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˍ paˍ cawˬ ve, bon tcuhˉ peuˬ kanˉ te paˍ cawˬ ve, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ cawˬ ve, k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ cawˬ ve, chi hk'e le ve saˍ laꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon a shu te laˇ chehˇ le, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh a taꞈ. Maˇ loˍ ve yuˬ baꞈ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ la le k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ ve le k'oˆ ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ hpehꞈ gaˇ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ tiˉ k'o G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ zuhꞈ maˆ maˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yoˇsehꞈ ehˉ lehˬ, a shaꞈ 17 hk'awꞈ htaˇ yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve, 30 hk'awꞈ htaˇ biˇ la ve, 110 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ laˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hpehꞈ g'a ve deˇ deˇ yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve dawˇ law ve k'oˆ ve chaw maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve. Yoˇsehꞈ chi yawˇ lehˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu laˇ tuˬ ve leh, yawˇ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ tehꞈ shawˍ laˇ tuˬ ve, awˬ nyi teˇ nyi cawˬ ve, maˇ gaˬ sheˍ, maˇ cawˬ ve laˇ cawˬ ve, maˇ mawˬ laˇ maˇ mawˬ sheˍ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh hpehꞈ la g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e te yonˍ tuˬ loˍ ve, dawˇ law kuiˬ htaꞈ chi hk'e te teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Doctor Martin Luther King Junior tehꞈ k'oˆ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve lehˬ, I have a dream tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ chehˇ kuiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Georgia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve chaw naˆ lehˬ awˬ ceˬ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o chaw hpu chaw naˆ yaˇ teˇ geh liꞈ henˇ ve, teˇ geh liꞈ guiˇ ve, bus awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ miˍ lawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw hpu chaw naˆ teˇ geh kaˇ ciˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw naˆ k'oˆ ve pa taw, maˇ heˆ maˇ heˆ te suhˉ jehˬ piˇ ve htaꞈ g'a ponˬ leh, chaw hpu chaw naˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu te yaꞈ k'o chi ve a yaꞈ ve htaꞈ te yaꞈ paˍ ceh a yeˇ yuˬ ve awˬ liˇ teh leh suhˉ jehˬ piˇ ve, chi hk'e le ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve, yawˇ htaꞈ shu bawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve le, Madeleine Albright k'oˆ ve hk'e teˇ hpaˍ, Condoleezza Rice k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Barack Obama k'oˆ ve teˇ hpaˍ, Colin Powell k'oˆ ve hk'e teˇ hpaˍ, chaw naˆ teˇ hpaˍ chi president le သမ္မတ lonˉ maˇ k'oˆ, maꞈ hpawˇ ve awˬ hoˉ maˇ k'oˆ, shu mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ g'a taˉ ve g'a mawˬ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o, Doctor Martin Luther King ve zuhꞈ maˆ biˇ la ve, Yoˇsehꞈ ve zuhꞈ maˆ kaꞈ biˇ la ve k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e ve zuhꞈ maˆ maˇ maˆ hpehꞈ laˇ. Maˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ ve hk'e, uiˍ jaˇ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ ngaˬ hui maˆ teh taˍ tuˬ loˍ ve, maˆ teh taˍ ve zuhꞈ maˆ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ paw sha jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ zuhꞈ maˆ maˆ hpehꞈ-aw. Oˇ ve ceh taˇ leh piˇ. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ biˇ ve hk'e biˇ la ve teˇ nyi cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a te ve, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve, hawˆ tiꞈ taˍ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuiˇ baˬ ve, g'a k'ehˆ baˬ ve, taˇ ve le awˬ guiˬ k'oˆ heˍ ve, vuiˬ awˬ guiˬ k'oˆ heˍ baˬ ve hk'e le maˇ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ehˆ baˬ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ lo ngaˬ hui dawˇ peu kuiˬ dawˇ ti lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpeh tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hpuiˇ baˬ leh hk'a leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ k'oꞈ-e-oˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ loˍ ve. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ, Peˍtruˆ chi nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Saˍtanˍ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ k'oꞈ-e, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ Saˍtanˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a htawˆ baˬ tuˬ, g'a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve, tawˍ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpuiˇ baˬ tuˬ, ngaˇ k'oˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ k'o, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haiˬ hteˆ k'ai k'o lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo gaˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpeh tiꞈ taˍ laˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ. Taˇ ca taˇ, taˇ ca caˇ, taˇ ca dawˬ, taˇ ca te k'oˆ leh tawˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, te lu maˇ diˬ le awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nyi taˍ leh, teh taˉ cawˇ ve htaꞈ teh taˉ, baˬ taˉ cawˇ ve htaꞈ baˬ taˉ g'a leh, loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai htaˇ, liꞈ guiˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui yuˬ k'ai ve hk'a shuˍ yoˬ. G'euˆ eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, bawˇ shiˍ hteˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, naˍ liꞈ maˇ loˍ, leˬ shi caˆ maˇ loˍ, leˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ, veuꞈ k'aˇ paˇ lehˬ, k'awˇ lehˬ te leh veuꞈ g'a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, hkuiˉ nu hk'a leh tcuhˉ tuˬ loˍ ve, naˬ hkehˍ shu maˇ hteˇ keu laˇ tuˬ hk'a leh htanˬ tuˬ hk'a dehꞈ keu tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ liꞈ guiˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ loˍ ve, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a cawˬ piˇ ve, maˇ loˍ ve hk'a peuˬ htaꞈ g'a k'ehˆ baˬ ve hk'e ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ taˇ cawˬ laˇ tcuhˉ. Loˍ ve awˬ ceuˬ k'o hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ a tcuhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˆ liꞈ ka naˆ ve 3 maˬ ka nehˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ puiˉ ve leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ geh taˇ mehˉ k'ai piˇ. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ nawˬ ve k'awˍ peˍ htaꞈ hpeh keu leh, nawˬ ve nyi ma hk'aw, nyi ma shiˍ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ maˬ chaw, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Nyi ma taˇ maˇ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ zuhˉ leh te nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ k'awˍ peˍ htaꞈ hpeh tcuhꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, awˬ taꞈ pehˇ awˬ lu liꞈ tehꞈ ngaˬ hui maˇ shawˍ leh, awˬ kehˉ geh kanˉ te chaw tehꞈ shawˍ leh ha k'aˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ tiˉ maˇ heˆ. Aˉ yaˇ taˆ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, aˉ yaˇ ce ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ ve hk'e, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ ve chaw, teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 26 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ lehˬ uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2, ka nehˉ 52 awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a g'a hehꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw veuꞈ deh taˍ tuˬ loˍ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ hk'awꞈ chehˇ le bon yehˬ hk'aw chehˇ a ve, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ paˇ lo yawˇ zuhꞈ a ve, yawˇ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ loˍ ve le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ jaˇ ve a. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le g'aꞈ te tuˬ loˍ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ piˇ g'a tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ piˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo maˇ chehˇ ve chaw uiˍ la mvuh la tuˬ ca te maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Ca G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ paˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la biˇ la chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve chi teˇ maˬ gai tuˬ awˬ pon, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te laˇ paˍ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'e biˇ la tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve, uiˍ la biˇ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon g'a gu hehnˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ mawˇ la leh luˬ k'ai ve htawˇ kaꞈ, mawˬ maˇ g'a ve co ha teˇ maˬ lehˬ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la ve awˬ hoꞈ ha hk'aw biˇ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ ve hk'aw gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve, ngaˬ hui laꞈ sheh g'a te ve kanˉ maˇ k'oˆ, uˉ nawˬ nehˆ g'a dawˇ nyi ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ mawˬ k'awꞈ g'a yaw ve kanˉ maˇ k'oˆ, awˬ to g'a loꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, teˇ nyi ma te ve kanˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a leh kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi htaꞈ maˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yehˬ law k'a law hpu law shi law yaˇ law duˬ law kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ baˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Meuꞈ ve kaˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ laˇ tawˆ laˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇpaˍ-e yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkui awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ ve hk'a shuˍ nyi ma sha kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ g'a ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo k'ai htawˇ, G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui ve co ha teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ laˇ tuˬ, uiˍ la biˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Ngaˬ awˬ ha hpu leh kanˇ paˆ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ to ngaˬ ve nyi ma nawˬ haꞈ shaˍ laˇ sheˍ. Ha pehˉ uiˍ ve Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˍ sheˍ. Ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le ngaˬ geh chehˇ leh, ngaˬ kuˬ hkawˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ